Este es el tercer paso. Y ahora ponemos. ¡Tres! ¡Oh my God! Paso 5. Escribir. Paso número 5. Juntar al fuego. ¡Oh! Ahora no pasa nada. El número 6. Bruh. ¿Ya que el número 6? No sé qué número es. Así 6. No les di. Paso número 6. Está quemando la silla. Diré ahí. ¿El de usted? ¿El de usted? No, yo soy la del medio, tú eres el centro. Preparar mis cosas, por favor. Hola. No. Prepáramelo, ¿Cómo es la preparación de un s'more? Primero ponemos el s'more, ¿no? Después calentamos el s'more. Es el marshmallow. Ay, Dios mío. Después, más, ¿no? Bueno, ya. Ahora le metí que poner las galletitas. Las he imitado de uno. ¿Pero cómo se pone? Se pone como que así. Mm. Y después pues los apachas un poquito. ¿Ves? Para disfrutar. Ah.